Yeng. Yeng. Yeng, no yeng. Yeng or hing? Yeng. No yeng. Woy. Yeah, big up yuhself, one big Irie family. So she not no clothes. I decided that it's not gonna be just blood-related family experiences. The community. Yes. Is family. Things Jamaican. Promoting brand Jamaica. Yo. One big Irie family, thanks to that donation. Big up yuhself. How mi beat Sashay? Hey, girl. Sit good, baby. No, turn around, sir. Watch him mad now. Weh yuh do? Weh yuh do? Weh yuh do, well? Mi a show people mi murder inna bed. Murder who? All right, one family. Thanks a lot for that donation. Oh God, that's some white people dem. O'Neil, yuh nuh have no sense, yuh know. Mi know one big Irie man, a nice girl, man. Yeah, man. People dem deh a Japan. Yeah, man, a mi long time girlfriend, man. Yeah, mi and she did right. Japan. Oh, a yeng, yeng. Oh, yeng, they get yeng. A yeng, a yeng, a yeng, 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 no yeng. Yeng or hing, yeng, yeng. Woy. Yeah, big up yuhself, one big Irie family. So she not no clothes. Him a show up on the live without no clothes. Oh God, him seh a fi King buy bag juice. Oh. Oh God. A fi mi buy. Yeah, man, seh something wrong. Oh my God. Alright, move dem, move dem, mi seh mi can read some of dem comment. Move dem. King, yuh a something else, yuh know. Look how Kim a broke the bed. Eh? Him seh, King, yuh a something now. Look how Kim a broke the bed. Look. The bwoy correct, why yuh fi shut up, man? Him seh, she box him so him can't shut up. Looking good, guys. Alright, stand up, stand up. Good night, guys, from Belize. Love you guys, from Nicole. Man. She a box him so him can't shut up. Mad, yuh know. Mad, mad man, mi a tell yuh. Yeah, yeng. Yeng, yeah, yeng. Yen. A yen? Yeah, yen. Yeng, yen, yen. Yen. Yeah. Guys, mi feel like mi a take 20 call fi night. Mi seh everybody charge. 20 phone call. Yuh waan sleep, man, but yuh full a ear. Mek a wash off yuh. Pitiful yuhself a ear. No, so King a sample, mind she fix yuh. Yo, Claudia. Yo. Put the number on the screen. Mi a take 20 call in the night and that's it. I make everybody funny. Oh, comment it. Mi put in a comments. Yeah. Mi a take 20 call fi night, guys. Yeah, mi feel like mi a look call in. Get 20 call. Behave yourself, little girl. So just raise the number. Raise the number. Hey. All right, so the number here, guys, in the comment. King a take 20 call fi night, yeah. Bombard, somebody call fast, eh? Somebody have a number already. Hello? Nobody nuh call Oni. Oni not Jesus Christ, I text somebody, I text, I say, Jesus. So nuh ring yuh fi look for. A ring yuh fi look for. But yeah, it's must Must drink too much fi real. God know. Him drink too much, man. See how somebody seh him a certified madman. Mi seh, what do yuh say? Somebody comment seh O'Neil a madman inna clean clothes. Mi seh, mi nearly dead. For real. Why mi a tell unu, call up the number, people. King want Yo, Jenna, Jenna. Weh yuh a deal wid? Yeah, man, everything bless, my general. Everything good differently. Yeah, yeah, man, mi have some auntie and cousin and dem people deh, deh a live a Toronto, Eglinton, yuh see it? Yeah, man, very soon, man. Mi soon forward over deh, man. Very soon, man. Yuh see mi? Yeah, watch it. Oh, I mean, man, give thanks and praise to dat, man. Yuh see it? Yeah. Yeah, man. Bless up yuhself, General. All right. Hello, welcome to King and Shay Live. Yeah, hello. Hello, good night, good night. Good night, good night, King and Shay. All from Trinidad. I watch you guys all the time, and that's good. How you going, Shay? I'm good, I'm good, I'm good. And you? I'm okay, man. I'm okay. I'm always watching you on YouTube. Oh. I'm gonna say, I have an idea for you guys. Okay. And I think it's an idea that you could share with Carter family, Dolly and Image and Razor and Gio and Ken. Yeah. You guys could do something together. Right. In solidarity for what is happening in the US. Right, like, what's happening right now, so I'm suggesting an idea that you could bring to these guys, you can take it to the Carter family, because guess what? If you look at the amount of followers you all have in combination, it's almost a million. Right. So it means that a million people is gonna hear what you say, support you're gonna give to the black movement Right. in the US right now. Because guess what? They are our brothers and sisters. Right. And we want to show them that, you know, Black Lives Matter. Right, right. So you could talk to those guys and maybe you all could do something. Which is right. So yeah. Okay? All right. So you're saying that we should talk something about it, right? Yes, yes, yes. That's so. I'm just suggesting that you could link up with them and Rolly So Easy and Trish Sachi and all those, and you all could just do something together, you know? Right, right. That's so nice. All the followers that you guys have, look like it's about a million. Right. We'll be listening and be looking on. We should, and we'll see that we, right, we are showing our support for those persons out there. Which is right. Right. Definitely. Black Lives Matter. All right, definitely. Yeah. All right. Definitely. Yeah, thanks for calling in, okay? Okay, man. All right, thanks. Claudia, you hear, right? Yeah, mi a hear. Yuh seh definitely. Definitely, O'Neil. Lord God, Claudia, mi seh mi a lip tongue, yuh know. Mi know lip tongue. Yeah, guys, yuh can just do no calling, guys. A whole heap a call yah come in, mi deh pon di phone. Mi couldn't tek dem because, yuh know. All right. And people weh nuh call in, guys, we waan tek 20 calls, so nuh try keep yuh call. Yeah, welcome to King and Shay Live TV. What's going on? Big up unu self to the max, yuh done know. Big up yourself. Irie Girl TV this a represent. Yes! Yeah, big up yourself. Irie Girl TV, big up yourself. Is it me? Island Girl TV, Island Girl TV. Island Girl TV. Mi love the merch, mi love Shay, mi love Wish Wish. King, yuh done know yuh a my star from morning. Just cool, man. Drink no more liquor for the rest of the night. No, mi nah drink no more for the night. Mi nuh want yuh chat nothing more when yuh nuh seh. Tonight. All right, all right. Mi nah go drink sachet fi rest of the night. Family, I done know. Mi like what yuh do for the youth, for the youth dem. Yeah, man, yuh see it. Big man thing, man. Everything up, everything up. Same speed. Yeah, same speed. All right, big up yourself. One Daily Juice, thanks for that donation. Yeah, thanks for that donation, our Daily Juice. Hello? Watch out. A one mi seh. Weh yuh deal with? Yeah, man. Just cool, man. Yeah, man. So mi a tell di man fi gwaan put down di thing, yeah, man, because dem thing deh, but dem pull over thing deh. How we can get a hold of a couple of dem? All right. Are we at Jamaica the area, right? Yes, man, a Jamaica for dem. All right. Here we go on now. We a go have some, Mi write it Instagram. We a go have some, like, Western Union or MoneyGram account, and we a go have also have a JN account. Yuh see mi? Yeah, so unu can send dem to it, can go up on the website, purchase what unu want on the website, 'cause the website easy. You can just go up on the website and type in what unu want, you can comment and we see it. And then now when I got the, with a JN money transfer or whatever, we send the money. Yeah, the merch, because I'm Jamaican, so I tell them about the how to get it with the Western MoneyGram. go straight to it, or a JN money transfer. So dem And O'Neil, mek dem know seh di people dem weh really serious bout dem merch weh deh a Jamaica. If unu really serious, contact mi and get unu things sort out, because I'll be down there soon and mi can bring down unu order dem. Live and direct. Yeah. Yes, guys. So this is Mimi Instagram account. Yuh just, if yuh serious bout di merch, yeah, so yuh hear that? Yeah, man. So right deh so now we can get it. But by next week still, by now and next week we have everything in order the right way, because right now as we come off live, we have to go do some work on dem thing deh. So we just a try a way with Jamaican fans dem can get dem merch purchase, because we know we nuh feel like overseas we have to transfer metals dem. Yeah, metals. Somebody granny. Yeah, yeah, so yeah. Yeah, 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 real thing. Yuh know seh mi nuh too deal wid bad word too much again, like first time. Alright, bless up yuhself, yuh hear? Alright. Yeah, welcome to King and Shay live calling TV, guys. The numbers on the screen right now. We don't stay like foreign. We don't have. Sasha, man, mek Wishes private part show on the camera and see naked. Keep him over there, Sasha. She nuh inna di camera, only mi can't see her. Oh, yuh can't see her. Yeah, put up back di number, 'cause most of di people don't have di number. Di number gone. Mi nuh see di number again. Di number gone apart. Hold on, mi a put it back up again. Left it, left it, left it. Why mi hot inna, man? So guys, if yuh serious about merch and want to pre-order from now, you guys can contact me on Instagram, which is on the screen right now. Hi, Shay. It's echoing, guys. It a echo? Yeah. A pon fi yuh part it a echo, man? No, man, a somebody comment that. Mi a hear unu good, but dem seh it a echo. Oh. All right, so the Alls Family Channel keep asking, what's the recipe for making their own wish wish? 'Cause dem can't get wish wish fi adapt. So O'Neil and Shay, unu sort that dem out with a recipe deh. Why? The wish wish a Hello? One in a million. Hello? Hello? Okay, hang up. Hang up. She call mi a call? Yeah. Let me just see this. All right. So, guys, that's the number for you to call in. He seh, Mimi, hope yuh count the call dem, yuh know. No, man, mi nuh understand how Sasha phone a drop, drop. Internet. Yuh want a phone, Sasha? 'Cause this a phone, a idiot phone. Mi nuh understand this a phone. Leave mi phone. Look on the internet. Mi phone alone. Eh. Yo, man, look how long yuh phone a run. I need to drop off internet. Hi, Monique. It a drop off internet. O'Neil nah no sense. Boy. It a drop off internet. A delivery truck. So, yuh know seh O'Neil nah more sense. Alright. Seh O'Neil sense is gone. Hello. Welcome to King and Shay Live TV. Sasha. Come on, go watch that. Hey, what's up? Calling from Brooklyn. Brooklyn, Brooklyn, New York, or Brooklyn, Canada? Yeah, yeah. Brooklyn, New York. Mi know, man, I'm just messing around. So, how you doing? I'm good. Just called to tell you guys congratulations. Thanks. And Shay, keep up the good work. Yeah, Shay nah do no good work. I mean, the whole a good work. Alright. Shay nah do no good work. In what way? What do you mean? O'Neil nuh have no work a do, guys. All O'Neil do eat and sleep and try to pull prank weh fail. No, enough of dem. I said it on the prank today that Shay was up all night working. So we know Shay working. Amen. Hallelujah. When mi and Shay a work, O'Neil a sleep. Yeah, and yeah. That's what a good woman does, you understand? Yeah, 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 yeah. Hold down everything so the family could grow. Right. You guys could grow. Right, right. Yeah, so God bless you guys. God bless the king. The kid, little baby, little Jamie, sweet, sweet wish, wish. All right, big up yuhself, man. Yuh see mi a seh, and where yuh calling from again? Brooklyn. Brooklyn. All right, big up yuhself from Brooklyn. Yeah, I'm from Portland anyway. Oh my God. Yes, there's some beautiful people in Portland. Mi seh I waan Shay come lick yuh 'cause yuh see Shay nuh deh deh. I wish I, mi seh I wish Shay did deh back a yuh head fi lick him. Yuh hear him a throw word bout beautiful people. Beautiful people mean everybody. Yeah, it mean Change up now. Big up yuhself. All right, thank you so much. All right, thank yuhself and big up yuhself here. Continue the good work, Shay. You're one Psalms 31 woman. Yeah, man. In a Proverbs, sorry, correction, Proverbs 31, I should say. Read it when you're done, and you will see who's a Proverbs 31 woman. All right. She inna bathroom, a bathe off him dirt, a bathe off him baby and him dirty foot dem. So she soon come, yuh hear? Yeah. So it go. Yeah, man. Big up yuhself.